Ale, kipen jing u tin. Tuna i seinom u chu adang jong ahipon. Ken kaseinom chu haosa hi khat nina chu. Vangphat in hiche kho kahin sah in. Khochaga tamtah in vel uvin i khosah uvin. Tuhin kavet na hile. Sah le lhanga, gal le tol neite hi u chun, kagel a hile. Ipi helou le, hiche haosatna hi, haosa hi kapan a, haosatna hi kakivaipoh poh a ken, kathu, kalo lo, kalo gun kei ding ahile, khochaga ho hi, aboi um ding, iboi tah diu jeh chun, tuni hin keiman, haosa khat hina chun, kapu kapan lamsa gou hijongle, tuni hin, khochaga ho angsunga, hiche hi gamrai gampata ho hi, handover bol ing ting, nahon hiche khopi hi, nahu thei thei in hu uvin lang, hiche gam leiset hi. Panla uvin lang, nasatah in panla tauvin ti hi keiman tuna karai hi naho koma, kapedoh ahi. Ti chu atam lam tah a kahin sei mai jeng in tin o. Kipah e, kipah e.